Nyang peurtama, lheueh peumeurdeka até nyang geutanyoe miliki. Dari mana até nyan lheueh peumeurdeka lé Rasulullah? Daripada sifat-sifat nyang teucela. Keumudian di saat geutanyoe ka lheueh tapeumeurdeka até daripada sifat-sifat nyang teucela, keumudian geuyue peumeurdeka jawareh zahir geutanyoe daripada dosa-dosa ataupun daripada peulanggaran-peulanggaran nyang sudah geuteutapkan di dalam agama geutanyoe. Geuyue jaga lisan geutanyoe, keumudian geuyue jaga segala peurbuatan-peurbuatan jawareh geutanyoe. Itu meurupakan bahagian tugas-tugas keupribadian di dalam keuhidupan geutanyoe. He, hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak tapeumeurdeka até daripada sifat-sifat nyang teucela meurupakan salah saboh peukara nyang cukup mudah di saat kita ucapkan dan meurupakan hal nyang sangat susah dan sulit di saat geutanyoe keureujakan. Seubahagian daripada sifat até adalah keubodohan. Keubodohan nyan geuyue beujihad keunoe lé Rasulullah. Geuyue prang keubodohan nyang ada di dalam até geutanyoe. Keubodohan kita dalam makrifah Allah, keubodohan geutanyoe dalam memahami ilmu tauhid, keubodohan geutanyoe daripada memahami ilmu fikah, keubodohan geutanyoe di dalam memahami ilmu tauhid, ilmu fikah dan ilmu tasawuf, nyoe meurupakan bahagian daripada peukara nyang neuyue lé Rasulullah untuk neuyue prang sabe-sabe. Tapi kadang-kadang lé geutanyoe teungoh tamuprang, sudah dikalahkan oleh nafsu yang ada di dalam jiwa kita. Bukan kita dikalahkan oleh istri kita, bukan. Bukan kita dikalahkan oleh anak-anak kita, bukan. Dan bukan kita dikalahkan oleh teman-teman yang ada di sekeliling kita, bukan. Tapi dikalahkan oleh nafsu yang ada di dalam lubuk hati sanubari kita. Sehingga teungoh mangat-mangat geutanyoe tajak beuet ka isah beu. Sehingga dalam 3 minggu ka tapré lé simalam. Óh nyan watée ka tapré simalam, minggu keue meunan cit lom ka isah beu lom, ka roh meupré lom simalam teuk. Sehingga na simalam, 2 malam, 3 malam ka tapré, kemudian untuk yang keselanjutnya, rasa-rasanya sudah mendapat kemenangan oleh pihak nafsu ketimbang dengan akai geutanyoe. Padahai geutanyoe merupakan bahagian daripada manusia yang senantiasa tapeutimoh dalam até geutanyoe untuk memerangi keujahilan-keujahilan tersebut. Sehingga jiôh lah geutanyoe deungon majlis taklim. Sehingga jiôh lah geutanyoe deungon gurée-gurée tanyoe. Sehingga jiôh lah geutanyoe deungon keugiatan-keugiatan keuagamaan. Dikalahkan dalam kehidupan kita oleh nafsu yang ada dalam lubuk hati sanubari kita. Naudzubillah, summa naudzubillah. Kita sudah kembali kepada Allah, kita sudah bertobat kepada Allah di atas segala kesalahan-kesalahan geutanyoe. Ka taboh pakaian nyang hana göt. Ileue puntông nyang deuh aurat ka geutanyoe tinggai. Di saat tateubiet bak keudè hana pakék bajée, nyan bahagian daripada peukara nyang jeuet keu hana göt geutanyoe deungon Allah. Artinya, geutanyoe neugolong ureuëng nyang pasék oleh agama, sehingga lé geutanyoe uroe nyoe hana tabuka lé aurat di saat geutanyoe teubiet keudeh bak keudè. Barokon lé geutanyoe hana tom tajak majlis taklim, sekarang sudah mendekati majlis taklim. Teungoh-teungoh yakin taseumayang, teungoh-teungoh karab item gleh até teuh, teungoh-teungoh karab rab meuteumeung peue nyang neupeugah oleh gurée karab muphom. Peue-peue nyang geupeugah oleh teungku ka bacut-bacut ka ék ta amai. Teungoh-teungoh nyan dikalahkan kita oleh nafsu. Nyoe keuh nyoe bahagian daripada perjuangan-perjuangan pribadi geutanyoe nyang teungoh geutanyoe jalankan di dalam kehidupan geutanyoe. Subhanallah, walhamdulillah, geutanyoe nyang ka teutarék até, nyang ka leubeh hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memikirkan hal yang demikian dan untuk mendekati diri geutanyoe dengan majlis-majlis taklim. Alhamdulillah, beutateupeue lé geutanyoe nyang merupakan perjuangan yang cukup that rayeuk. Seubab, beurangkiban jeuet seubab. Mungken seubab geutanyoe kadang-kadang ipakat teuh lé ngon awai keu hana masalah. Karena dia selaku teman kita mengajak kita untuk beribadah, mengajak kita ke majlis taklim, wajar itu teman kita pakon. Meunyoe hana geupakat pih salah geuh. Watée ka trok lam uruek teungoh, "Wa ma ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Neutanyong oleh malaikat. Ikhwanul muslimin wal muslimat, ureuëng muslim nyang agam dan ureuëng muslim nyang inong, "Hei, kamu ada teman," neukheun oleh malaikat, "kamu pergi kepada majlis taklim, kah kajak u meulasah, kah kajak seumayang berjamaah, tapi pakon ngon hana kapeugah?" Maka oleh karena demikian, sebagai anjuran agama keu geutanyoe ateueh nama na ngon ijak ngon hana ijak, geutanyoe ka tapakat, tapakat. Mengajak untuk menghadiri majlis taklim, untuk menghadiri seumayang berjamaah, untuk menghadiri kegiatan-kegiatan agama. Soe tu'oh Allah Subhanahu wa Ta'ala neubi masen ie babah geutanyoe, neubi masen lidah geutanyoe, deungon seubab tutoe geutanyoe sikrek, meukumat até deungon berjamaah, meukumat até deungon majlis taklim, meukumat até deungon masjid, tanpa geutanyoe sadari apa saja yang dia kerjakan, maka pahala-pahala yang neubi kepada ureuëng nyan juga akan neubi keu geutanyoe. Apa saja sebabnya, yang intinya dia berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada akhirnya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leubeh-leubeh nyoe buleuen Syakban. Neupeugah-peugah lé gurée geutanyoe bahwa sesungguhnya buleuen Rajab itu buleuen peugleh jawareh tanyoe. Buleuen peugleh mata daripada dosa. Buleuen peugleh jaroe daripada dosa. Buleuen peugleh babah daripada dosa. Dengan cara kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian geupeugah buleuen Syakban, buleuen peugleh roh. Kemudian buleuen Ramadan geupeugah buleuen peugleh nyawa. Semuanya itu akan berjalan dan akan berlaku apabila kita menghargai, apabila kita mengingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn bak toh ka nyoe. Sudah sejauh mana saya ini berpergian?" Ulôn ka trok dalam buleuen Rajab. Apa itu kelebihannya bulan Rajab? Tajak u masjid, geupeugah di masjid. Tajak u meulasah, tajak beuet, geupeugah di meulasah. Apa kelebihannya bulan-bulan Rajab? Apa kelebihannya bulan-bulan Syakban? Sehingga di sinan kheueh geutanyoe tateupeue apa kelebihannya. Karena han mungkin itimoh keyakinan geutanyoe pada sesuatu apabila kita tidak pernah mengetahui hakikatnya sesuatu. Neueu geutanyoe, tanyoe bacut nyang kureueng-kureueng beulanja, nyang peugah muphom, nyang kureueng-kureueng beulanja, jeuet takheun keuhidupan hana pangkai, kan brat beu-o teuh bacut bak tamita péng. Brat juga. Tapi ureuëng nyang ka geuturi péng, nyang ka geuturi hakikatnya itu beulanja nyan péng seb that jeumot, sehingga tidak ada sedikit waktu pun untuk neupeubiyeu, neulewati waktu nyan tanpa memikirkan uang. Kenapa? Karena memang ureuëng nyan ka geuturi péng. Takalon teuk ulama-ulama, abu-abu, oh nyang geujak wirid bak babah jih. Oh nyang geujak kitab sajan jih. Pakon wirid bak babah dan pakon kitab sajan jih? Karena ka geuteupeue lé ureuëng nyan, apa itu kelebihannya wirid? Apa itu kelebihannya sholawat? Apa itu kelebihannya senantiasa mempersibukkan dirinya dengan ilmu-ilmu Allah? Pakon? Karena ka geuteupeue lé ureuëng nyan apa itu kelebihannya. Tapi geutanyoe nyang hana troh iéleumé teuh, peue lé péng nyan? Apa masa itu? Peue lé iéleumé nyan? Sehingga ka trok u sampéng rumoh teuh inan geupeugét majlis taklim, han roh tajak pakon. Karena hana tateupeue peue lé ata nyan. Peue lé ata nyan. Meunoe cit buleuen Syakban. Biasa mantong. Masa tetap berlalu, kita tak biasa. Padahai kelebihan buleuen Syakban nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala kepada umat Nabi Muhammad sangat luar biasa. Sebahagian daripadanya neupeugah lé Rasulullah, "Man a'dhama Sya'bana," siapa saja yang membesar ia akan bulan Sya'ban. Membesar, "Man a'dhama maulidi," siapa saja yang membesarkan hari lahirnya baginda Rasul. "Man a'dhama Sya'bana," siapa saja yang membesarkan bulan Sya'ban. Tatem peureumeun keu buleuen Sya'ban nyan. Óh watée tamong keunoe lam buleuen Sya'ban, dithée lé até, tapeuthée bak até geutanyoe, hai até meutuwah hai, ka troh tanyoe nyoe dalam buleuen Sya'ban. Bukan melewati begitu saja. Ha, cuma hanya tanyoe cuek mantong dengan itu bulan Sya'ban, tidak. Tapi kita menghiraukan, tapeduli, tapeureumeun, tapeujamé itu bulan Sya'ban, meunyoe bahasa geutanyoe ureuëng Aceh, "Man a'dhama Sya'bana." Kemudian awak lheueh tapeurhitongkan, tapeureumeun lé geutanyoe, tapeujamé buleuen Sya'ban nyan. "Wattaqallaha ta'ala," dan dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa ka lheueh neupeugah-peugah lé gurée geutanyoe, "Imtisalul awamirillah wa ijtinabun nawahihi." Menjunjung tinggi segala perintah Allah. Kadang-kadang dalam buleuen-buleuen nyang laén meurokon kehidupan geutanyoe cuma hanya biasa-biasa mantong. Masalah tinggai seumayang tidak pernah kita hiraukan. Masalah tidak mengikuti majlis taklim itu hana tapeusibok droe teuh deungon nyan. Masalah geutanyoe iéleumé minim that-that mantong, di na takeuneuk kheun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Peue la nyan? Peue ilaha nyan? Peue illa nyan? Peue Allah nyan? Hana pernah geutanyoe peureumeun kadang. Padahai nyan payah geutanyoe jeuet, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa itu di kalimat-kalimat tersebut? Tidak pernah kita menghiraukan. Masalah abah geutanyoe kadang-kadang watée tapeugah haba, ka tasengaja. Nyoe uroe nyoe kujak bak keudée siat, peuaji piye kiban cara kupeugah haba, bubek roh kugob. Buroh keudroe kupeugah haba. Tanpa nyoe tasadari bak tapeugah haba mangat, bak peugah haba mangat, ka rot keu gob. Itu merupakan perkara-perkara yang memang peureulée that geutanyoe taingat. Sehingga di saat datangnya bulan Sya'ban, geutanyoe kab igoe geutanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, seb that raya rahmat Droeneuh nyang geupeutrön dalam buleuen nyoe, ya Allah." Segala sesuatu kesalahan-kesalahan geutanyoe barokon talakée bak Allah Taala dalam buleuen nyoe untuk neupeuampon segala kesalahan. Wattaqullaha ta'ala, kita bertakwa kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, demi Droeneuh, ya Allah. Lôn nyoe lôn ka lôn taubat kepada Droeneuh. Lôn akan lôn taat kepada Droeneuh, ya Allah. Akan melaksanakan segala perintah-perintah Droeneuh dan akan lôn tinggalkan segala peue mantong nyang neularang lé Droeneuh, ya Allah. Wattaqullaha ta'ala, dan geutanyoe tatakwa kepada Allah dalam buleuen Sya'ban. Wa amala bi ta'atihi. Kemudian kita dia teruskan dengan beramal dengan taatnya Allah. Beureugon tanyoe hantom taseumayang, datangnya bulan Sya'ban, kita sholat. Beureugon kadang-kadang geutanyoe hantom tapeureumeun teuh keu aneuk, ataupun kadang-kadang ka lheueh tapeureumeun, hai tapeureumeun lé. Di saat datang bulan Sya'ban, peureumeun keulai keu aneuk nyan. Neuk, nyak, kah gohlom wajar neuk kawét-wét? Kah aneuk Quran gohlom jeuet? Kah aneuk doa seumayang gohlom béreh? Kah aneuk seumayang gohlom midong? Le that mantong fardu-fardu ain nyang gohlom jeuet, neuk, pat Pak Teungku na dayah, jak beuet keudeh neuk. Peureumeun keulai. Karena kan ka lheueh neupeugah, Beuhayeue that-that jeuet ibadah geutanyoe. Mutôb cahya ibadat tanyoe geudeh u langét neupandang oleh malaikat langét, tapi keutahuikanlah, aneuk salah saboh peukara nyang bisa menggiringkan keu neuraka, sekalipun amal ibadah geutanyoe sangat luar biasa. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kadang-kadang lé geutanyoe untuk keupribadian tanyoe ka ék tapeuleueh droe teuh seulapeh. Tapi apakah daripada aneuk nyang tanggong jaweueb geutanyoe sudah bisa meuleupaskan kita daripada siksa-siksa Allah? Nyoe juga nyang peureulée geutanyoe pike. Maka jih, na gurée dalam gampông, sinoe na Ummul Quran, gurée neubuka untuk beuet-beuet Quran aneuk miet. Beuneutem jak jok aneuk keunan, beutameusingaja bacut. Oma nyoe ka poh 6 nyoe lat woe han keurumpok, jak intat aneuk eunteuk woe bawai, jak intat aneuk. Pakon? Nyan meurupakan keuwajiban pribadi tanyoe. Nyoe kon-kon hana tateupeue, mandum-mandum cit ata ka geutanyoe teupeue mandum-mandum. Teuma taulang balek, taulang keulayi. Neujak peugah lôn hana kuteupeue teungku meunan wajéb, han keurumpok deungoe. Mulai i Pidie sampoe 'an keunoe u Aceh Utara ka lôn jak. Nyang paleng teuga peungajian nyoe kheueh sinoe di Beureughang nyoe. Nyang paleng teuga peungajian nyoe sinoe di Beureughang teumasuk cukup teuga peungajian. Di meulasah-meulasah ada peungajian, alhamdulillah, gét that-that, gét that-that. Di masjid na peungajian, alhamdulillah, gét that-that. Nyang han ék geujak keunoe masjid, jiôh na meulasah, jroh, gét. Peureulée geutanyoe peutahankan nyan, peureulée geutanyoe peudeut. Di malam Jumat ada peungajian. Dalam sibuleuen sigoe, malam Sabtu na neuseumeubeuet oleh Abu. Alhamdulillah. Pakon lôn peugah lagée nyan? Karena deungon peungajian nyan, nyan kheueh inan teuhah ulée geutanyoe. Teuhah ulée dalam peungajian ngon teuhah ulée bak keudè kupi beda-beda. Na cit watée taduek bak keudè, teuhah ulée bak keudè kupi, watée geupeugah huköm kon payah taplueng. Meulasah sampoe rumoh han geuék, meulasah agak deungoe nyang teubeutôi jih. Masjid sampoe rumoh han roh meuék keunoe masjid gak deungoe nyang teubeutôi jih. Sehingga mubuet teuk bak media. Soe nyang seumeubeuet nyan? Apakah itu ahli sunnah wal jamaah? Peu kheueh ureuëng reuloh ahli sunnah wal jamaah? Hana peureulée tahu. Nyang peureulée, watée geutreun ureuëng masjid, hôi geubi kupi, pakat debat inan. Deuh-deuh, hayeue lôn nyang hana jak, ketimbang droeneuh nyang jak. Naudzubillah min dzalik. Bék idéh tapeuhah ulée, nyoe hinoe tapeuhah ulée. Alhamdulillah, na Abu di Alue nyang geuhadiri keunoe teumpat geutanyoe. Alhamdulillah, na Walid di Blang Hasan nyang hadir keunoe teumpat tanyoe. Alhamdulillah, na Abon di Ujong Barôh nyang hadir keunoe teumpat tanyoe untuk neubimbing geutanyoe. Alhamdulillah. Naudzubillah min dzalik, nyang han seunang até di ateueh peungajian-peungajian nyan, nyang han seunang até di ateueh keuadaan-keuadaan agama nyang teungoh geutanyoe ba ureuëng. Naudzubillah min dzalik. Talakée doa watée maté beuseulamat iman. Inoe tapeuhah ulée. Nyan inan le meukuman geutanyoe. Maka jih, apapun sibok geutanyoe, adak jeuet Abu. Adak jeuet aduen-aduen lôn. Nyan aneuk nyan bék tapeuleueh angén. Watée masa jih gohlom jeuet ieu, tatheun droe teuh. Tausaha, tameujaga uroe ngon malam kiban cara jih beuseuhat. Tapi di saat rayeuk jih kadang-kadang geutanyoe ka laéh di dalam mendidik aneuk nyan. Nyoe salah saboh peukara nyang bisa menjerumuskan geutanyoe keu dalam jurang dosa. Asai ka jeuet iba Honda, asai ka jeuet ipiep rukok, ihan turot lé mantong. Asai óh watée jak ka iduho woe malam, sang-sang ék nan mantong ka glah. Gulok! Jibak teubayang óh watée aneuk geutanyoe ka jeuet jimita péng, ngon watée aneuk geutanyoe ka ék ibloe rukok keudroe, ngon watée aneuk geutanyoe ka ék ibloe HP keudroe, ka jeuet jipasoe pulsa keudroe, ka itu'oh deungon keudroe, ka lheueh nyan gohlom. Maka oleh karena demikian, ini datangnya bulan Sya'ban. Kadang-kadang ka beu-o tanyoe barokon tapeureumeun. Nyoe peureumeun balek, peureumeun balek. Na mantong gurée-gurée tanyoe hana rumpok peubeuet keudroe teuh, han jeuet tapeubeuet keudroe teuh, tayue peubeuet bak ureuëng nyan. Wa amila bi ta'atihi, beramal ia dengan taatnya. Wa amsaka an maksiatih, neupeugah, dan ia mempertahankan dirinya daripada kemaksiatan. Barokon tanyoe teugon ci. Nyoe hana teugon lé cit. Barokon tanyoe tapreh boh seudeukah daripada kakek merah, tapreh boh seudeukah daripada kakek hijau. Nyoe hana lé preh boh seudeukah nyan, ka tôb masalah nyan. Kadang-kadang lé geutanyoe barokon, peue-peue lom tameu'en hinan. Sesuatu nyang geularang lé agama kadang-kadang tameujudi di online nyan. Di saat datangnya bulan Sya'ban, kita tutup itu semua. Wa amsaka an maksiati. Kita mempertahankan diri kita daripada kemaksiatan. Yang pertama neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah, "Ghafarallahu lahu dzunubahu." Allah akan mengampuni dosa-dosa. Óh lheueh neupeuamphon dosa lé Allah Taala, wa amana, dan Allah Taala neupeuaman ureuëng nyan, fi kulli ma yakunu, daripada tiap-tiap apa saja yang ada, fi kulli sanatih, dalam tiap-tiap itu tahun, neupeuaman geutanyoe. Pane neupeuaman? Minal balaya, daripada segala bala-bala. Rupa jih peukara nyang geutanyoe laksanakan ilikot bunoe tapeurayeuk buleuen Sya'ban, tatakwa tanyoe keupada Allah, keumudian tabeuramal deungon amal nyang saleh, tapeutheun droe daripada sigala peurbuatan nyang hana gét. Rupa jih nyan akan aman geutanyoe daripada nyang namanya itu bala. Peue bala? Seubahagian daripada bala nyang troh deungon geutanyoe neueu ka padum goe tajak u blang, geuthat brat kalon. Ka padum thon tajak u blang, sithon ka dua, ka lhèe goe keumukoe, gagal panen sabe. Padahai lé tanyoe kan ka meurasa mangat deungon waktu-waktu di beulakang nyan, seb that indah, seb that gét raseuki teuh. Nyan seb that le raseuki neubri lé Allah Taala lam blang. Tapi dalam padum-padum thon ukeue nyoe ka meulaén. Apa itu kesalahan kita? Tentunya ada. Artinya apa? Leubeh seunang jiwa geutanyoe keu le raseuki keutimbang deungon keu hana raseuki. Berarti keu hana raseuki nyoe salah saboh daripada bala. Tapeurayeuk buleuen Sya'ban, itu bisa akan hilang. Kemudian wal amrad, dan juga neupeuaman geutanyoe daripada segala peunyakét-peunyakét. Seubahagian daripada nyan neueu covid, peunyakét taeu na. Aman geutanyoe daripada covid, aman geutanyoe daripada taun, aman geutanyoe daripada omikron geupeugah. Tapi geutanyoe peue? Kadang-kadang na keuinginan geutanyoe untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, untuk kembali kepada Allah, tapi apa boleh buat, nafsu yang ada di dalam até geutanyoe masing-masing, dia juga memerangi geutanyoe sehingga bisa kalah geutanyoe, sehingga teuadée geutanyoe di teungoh-teungoh perjalanan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka dengan sebab bantuan nyang tanyoe harapkan daripada ngon geutanyoe, hai ngon, ka hôi lôn watée ka jak beuet beuh. Hai ngon, ka hôi lôn watée ka jak majlis taklim beuh. Hai ngon, ka hôi lôn watée ka jak jamaah beuh. Dengan bantuan nyan, insya Allah, dengan bantuan gurée-gurée geutanyoe, insya Allah, dengan bantuan, dengan na kata-kata nasihat nyang neupeugah lé gurée geutanyoe sebagai haba peuingat dari Jumat ke Jumat, neujadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala salah saboh sebab dan musabab untuk taufik dan hidayah kepada kamoe, sehingga kekuatan amal ibadah geutanyoe bisa mempertahankan untuk berubudiyah kepada Allah dan untuk mengalahkan yang namanya nafsu di dalam hati geutanyoe ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe keumantong nasihat yang dapat lôn sampaikan. Moga-moga jadilah sebagai nasihat bagi pribadi lôn terutama sekali, dan seandainya bisa dan mungkin saja kadang-kadang nyoe meunan, jadilah sebagai renungan kepada hadirin kaum muslimin sekalian. Moga-moga dengan renungan itu neubri kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk beribadah kepada Allah, karena tidak ada daya dan tidak ada upaya daripada segala sesuatu illa billah, kecuali dengan bantuan Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, mari saban